Dwi wedi enwebu Saran oherwydd ei ymroddiad hi ar gyfer y cymhwyster. Mae hi'n gweithio'n galad, mae gwaith hi o safon uchel. Dwi wedi gweld hi yn datblygu efo ei hyder hi. Yn amlwg mae be mae wedi dysgu yn dod allan yn ei ymarfer hi hefyd. Dwi wedi mwynhau dysgu lot o bethau newydd. Dwi wedi dod i'n nabod anghenion y plant yn well na be o'n i o blaen. Mae gen i fi blentyn efo adra, so mae wedi helpu fi hefyd efo fo adra ar y gwybodaeth i gyd. Y rhai sydd wedi creu argraff arno fi fwyaf bod hi eisiau datblygu yn broffesiynol. Dwi'n gweld yr ymroddiad sgynny hi, mae'n datblygu broffesiynol, mae hi bellach wedi cyfrestru gwneud cwrs lefel 5. Adborth dwi'n gael gen yr arweinydd a'r athrawes gefnogol hefyd yn greid iawn. Mae'n braf gweld ti wedi datblygu. Cyn gweithio fo ma wneud y cwrs, o'n i adra yn magu plant am 5 blwyddyn. Oedd i fy mynd i siop yn anodd iddo fi ben hyn, so wan dwi'n trafod efo rhieni, dwi'n trafod efo Sharon yn asesydd, dwi'n gwneud gweithgaredda efo plant, so mae'r hyder wedi datblygu lot, so ni'n wedi gallu gwneud dim byd fel un o blaen. Mae plant wedi bod dda y bod yn ei chwmni hi. Mae'n dda yn gweithio mewn tîm efo staff eraill. A wedyn, so dwi'n meddwl bod ti'n just yn berson byblu, os fedrai ddeud. Hoffwn dymuno pob lwc i ti Saran yn y gystadleuaeth ar gyfer Dysgwr y flwyddyn, ac dwi wir obeithio gweld sut wyt ti'n datblygu yn y dyfodol.